Чурапчы улууһун Аргыстаана суоппар дьахталлар общественнай түмсүүлэрэ Чурапчы, Ытык-Күөл, Хаандыга хайысханан автопробег оҥордулар. Айаны Саха сирин үлэһит дьахталларын бастакы съезтэрин тоҕуһун сылыгар уонна Улуу Кыайыы сэттэн сылыгар анаатылар. Аҕыс киһилээх хорсун делегацияны Арчы суоппарга үөрэтэр киин дириэктэрэ Надежда Ахматова салайан илдьэ сырытта. Хамаанда састаабыгар такси суоппардара, суһал көмө фельдшера, урбаанньыттар киирдилэр. Айанньыттар Хаандыгаҕа олохтоох дьаһалтаны, дьону-сэргэни кытта көрсөн бэйэлэрин үлэлэрин, былааннарын сырдаттылар. Көрсүһүүгэ Томпо улууһун уонна бөһүөлэк иһинээҕи дьахталлар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэллэрэ эмиэ көхтөөхтүк кытыннылар. Итини сэргэ ыалдьыттар Кыайыы болуоссатыгар сылдьан СССР геройун пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бу кэмҥэ кэмҥэ итинник буолуохтааҕын курдук, оттон эмиэ ууллары баар. Онтон өрүспүт быллаана наһаа күүскэ уулларбатах эбит. Биһи онтон мин наһаа долгуйбутум, өрүспүт барыта уу буолара буолуо диэн. Онтугабыт оннук буолбатах эбит. Үчүгэй баайдык өрүһү туораатыбыт. Уонна былаана суолбут эмиэ үчүгэй баайыбыт. Ити үчүгэй баайдык кэпсээтилэр сентябрьга кэлээрин диэн. Хадыра олох сентябрьга кэлэн сир астыһы дьарбын представляйдаатым. Так что кэлэр бүп боло. Өссө элбэх массыынаны.